Тенкел, сӗтел ҫинче выртакан кӗнеке е чашӑк-тирӗк. Ҫак картинӑсене пӑхсан кашни шухӑшпа хӑй килне лекет-тӗр. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Вячеслав Сайков ҫырнӑ картинӑсен куравӗ уҫӑлчӗ. Пензӑри ӳнер училищинчен вӗренсе тухсан Вячеслав Сайков хӑйӗн профессине пуҫӗпех кӳленнӗ. Тӗрлӗ куравсем йӗркелесе паллӑ ӳнерҫӗ пулса тӑнӑскер яланах малалла ӑнтӑлнӑ. Унӑн ӗҫӗсене Польшӑра тата Раҫҫейри тӗрлӗ регионта ырланӑ. Не даю, почему одинаковые названия. Ҫак ӳкерчӗксен ячӗсем ҫук. Куракансен картина ҫине пӑхсан еплерех шухӑш-кӑмӑл ҫуралать ҫапла ят парӗҫ. Ҫак кураври ӳкерчӗксен пуххине пӗр ят пама пулать тесе шутлатӑп. Ахаль кун. Кунсерен мӗн пулса иртнине тата пирӗн тавра мӗн вырнаҫнине кӑтартса пама тӑрӑшрӑм. Ытларах чух Вячеслав Сайков тӗттӗм хура, ҫутӑ, хӗрлӗ тата сарӑ тӗссемпе усӑ курать. Ку ман чун тата кӑмӑл тӗсӗсем, тет вӑл. Пир ҫинче вара пуҫне килекен шухӑшсем тата чӗринче ҫуралакан туйӑмсем. Пирӗн союз художниксен пӗрлешӗвӗнче ҫак енӗпе ӗҫлекен ӳнерҫӗсем ҫукпа пӗрех. Вӑл пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ пирӗн кунта-ҫке эпир калатпӑр хальхи ӳнерҫӗ центрӗ тесе тӗп музейӗн тӗп залӗ тейӗпӗр. Кунта ҫав хӑй концепцийӗпех ҫакӑн пек евӗр куравсем пулмалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.